Tanba de'it atu sai xefe suku oan ne'e, ha'u tenke bá hakru'uk, hakne'ak lai. Povu sira mak hedi mós ta'uk kultura ne'e. Mane mós bá, ita mós bá. Koko lai. Lei hanesan izola tiha ne'e ita-nia tradisaun. Ba ha'u rasik ninia hanoin ne'e, ne'e la'ós ninia tempu ona. Maluk sira, Konstituisaun fó garantia ba igualdade no direitu feto sira. Maibé, iha komunidade, liuliu iha munisípiu Lautém, mosu kontradisaun. Feto sira-nia kbiit no matenek seidauk simu hanesan parte importante iha foti desizaun no lideransa komunitária. Dokumentáriu ida-ne'e sei hato'o lian husi feto sira, sira-nia luta, sira-nia reziliénsia no sira-nia hanoin foun hodi dezenvolve suku no aldeia. To'o bainhira mak ita sei husik kbiit feto sira hela de'it iha uma laran? Maluk sira, mai ita asiste hamutuk epizódiu foun ida-ne'e, Lian ba Lian-Laek sira. Ne'ebé, ida-ne'e ne'e maka ami-nia oan sira-nia. Oinsá ho mãe haree kona-ba be saida partisipasaun feto iha papél lideransa komunitária nian iha munisípiu Lautém ne'e? Papél feto iha lideransa komunitária nian iha munisípiu Lautém ne'e, haree menus tebetebes. La'ós menus, mas bele dehan katak la iha. Ba iha partisipasaun líder komunitária ne'e ita liga ho ona ho be tradisaun, kultura ne'ebé maka'as iha komunidade ne'e. Señora Maria Elisa de Fátima konta ninia esperiénsia rasik mai ekipa CPA. Nia hanesan feto ida husi suku Souro, munisípiu Lautém. Hanesan mós nia feto maluk sira seluk, hodi kandidata an ba iha lideransa komunitária suku nian. Maibé, la konsege eleitu nu'udar xefe suku iha momentu ne'ebá. Tanba saida mak lideransa feto ne'e menus tebes iha munisípiu Lautém? Tanba iha munisípiu Lautém ne'e, atu oinsá mós sira-ne'e kontinua mantein atu konserva tradisaun ka kultura ne'ebé hatún kedas ona husi tempu beiala sira mai. Só bele fó oportunidade ba jerasionál, maibé só bele ba mane de'it, feto labele. Saida mak motiva mãe, maske iha dezafiu ne'ebé ke boot hanesan ohin, maibé mãe nafatin brani hakarak atu kandidata an? Ha'u brani, fui lalais ne'e, ha'u brani kandidata ha'u-nia an para atu promove feto, maibé haree ba iha momentu ida-ne'e ida be períodu fui lalais ne'e, haree ba feto sira la book an. Sin, mãe, ita fila fali ba statement ne'ebé mak relasiona katak dehan kultura bandu feto sira atu labele kandidata an, eh? Iha momentu be xefe de postu, postu Lautém nian, hasai be statement ida dehan katak hameno hela ba xefe suku na'in 10 ne'e dehan katak agora ita tama ona iha prosesu para atu ida-idak, sidadaun ida-idak atu kandidata an ba xefe do suku. Maibé liga ho ita-nia kultura ne'ebé iha liuliu ba postu Lautém, ha'u husu ba xefe do suku sira para labele fó biban ba feto sira atu kandidata an. Entaun ho statement ida-ne'e tan halo be hata'uk feto sira. Aleinde Señora Maria Lísia, iha mós eis-kandidatura feto sira seluk mós akresenta sira-nia difikuldades relasiona ho sistema patriarkál ne'ebé mak sei dominante iha munisípiu Lautém. Ha'u hakarak sai duni ba kandidata an nu'udar líder komunitária, maibé tanba iha ne'e ne'e tuir kulturál ne'e ne'e tanba feto mane mak bá hafolin. Mane hafolin mai hela iha uma de'it para atu te'in ba sira, la'ós hafolin tiha para atu mai ukun fali sira, lae. Husi uma laran de'it ne'e dala ruma hanesan feto mane bele hanesan. Maibé ba fali kultura nian iha aldeia nian ou ba suku ninian, ida-ne'e ita labele hola desizaun iha ne'ebá. Ita-nia parte Lospalos ne'e, kultura mak hanehan ita be. Ita atu sai xefe suku, povu la fó dalan ba ami, tanba kultura mak hamsi hanehan. Nah, feto ne'e la iha direitu atu kandidata an. Ne'ebé tanba ida-ne'e mak povu mós hatene la hili ami sai xefe, nu'udar sai xefe suku. Tanba ó feto ne'e ó la iha direitu. Hanesan uma rai-na'in, hanesan rai-na'in sira-ne'e, ne'e mak bele sai xefe suku. Husi ne'e, Señora Maria Elise haree ba situasaun ne'ebé mak kontradís ho direitu demokrátiku, ne'ebé mak demanda feto sira presiza husu lisensa hafoin bele hetan eleitu hodi to'o iha pozisaun lideransa ida. Importante ka lae, hanesan feto ida hakarak atu sai líder, nia tenke bá husu duni lisensa ba iha lia-na'in ka suku-na'in sira. Ema barak ko'alia dehan katak tenke ser bá husu lai lia-na'in para fó matak malirin, lae mak bá. Maibé ba ha'u pesoál, ha'u sente se ne'e sei nafatin diskrimina feto. Se ita uza nafatin sistema ida-ne'e, signifika katak feto ne'e tenke hakru'uk beibeik ba ida seluk. Ha'u ida-ne'e ne'e mak ha'u la gosta ne'e. Tanba de'it atu sai xefe suku oan ne'e, ha'u tenke bá hakru'uk, hakne'ak lai. Ida-ne'e maka ba Lísia ne'e, ba ha'u ne'e, ne'e ha'u ladún hakarak ida-ne'e, ha'u ladún aseita ida-ne'e. Halo susar liután ba feto sira atu hetan eleitu no to'o pozisaun lideransa mak dala barak sira la hetan informasaun no reuniaun. La iha rede apoiu no iha pozisaun ne'ebé ki'ik liu iha sosiedade duké mane, ne'e mak mensiona husi eis-kandidata sira-ne'e. Feto ne'e iha munisípiu ne'e formasaun ou informasaun ba ha'u ne'e menus duni. Ne'e menus tanba atu iha formasaun ruma ka iha treinamentu ruma, ha'u la iha informasaun ida. Se ita feto sira-ne'e hanesan falta informasaun, karik hanesan mane sira lideransa dala ruma ita feto sira-ne'e sira la presiza ita. Entaun ita feto ne'e hanesan terlalu, hanesan terkurung be, hanesan falta informasaun. Suporta ne'e só suporta iha ibun. Ó bele, feto husi nia kandidata an. Mas to'o ba fali eleisaun atu tama vota ne'e mak la vota ona ami. Hafoin rona tiha fatores sira ne'ebé mak sai barreira ba partisipasaun feto nian iha lideransa suku, CPA mós hakbesik an ba komunidade sira seluk, hodi rona liután kona-ba oinsá ho influénsia husi parte kultura nian ba partisipasaun feto sira iha papél lideransa komunitária iha munisípiu Lautém. Iha ka lae, husi parte kultura nian ruma ou hanesan parte komunidade nian ne'ebé mak ladún fó suporta ita-nia feto maluk balun ne'ebé hakarak hola papél lideransa iha komunidade nia leet? Sin, iha. Sempre iha komunidade, iha kultura, sempre iha. Maibé hanesan ema ne'ebé, família ne'ebé mak iha ona koñesimentu uitoan kona-ba feto mós bele lidera ninia maluk, ne'e sempre suporta, maibé balun mós seidauk, tanba hanesan dehan katak kultura sei kesi metin, entaun ida-ne'e mós hanesan impaktu boot ida atu fó dalan ka atu nune'e bele feto mós bele lidera ninia feto maluk sira. Tempu uluk-uluk nian ne'e, hanesan bisavó sira, avó sira ko'alia tempu uluk ne'e, feto la iha direitu duni atu ukun. Só mane sira de'it bele ukun. Mas sira atu matenek to'o iha ne'ebé, ema haree sira ne'e bele duni, maibé atu ukun fali be, povu sira ne'e labele ida. Tan ne'e mak agora hanesan buat ne'e sei la'o hela ba oin karik. Tanba uluk ita-nia inan-aman uza sistema ida-ne'e hodi abandona feto sira. Entaun, iha munisípiu Lautém nafatin hanesan ne'e, tanba sira nafatin uza sistema ida-ne'e hodi abandona feto sira, mas sira tau prioridade liu ba mane. Uluk iha munisípiu Lautém ne'e uza sistema ida-ne'e duni, mas agora ne'e mudansa uitoan ona, mas iha ita haree iha suku balu-balun sei utiliza hela buat ne'e menus ona, maibé barak maka seidauk evita buat ida-ne'e. Husi feto sira ne'ebé to'o mak konsege to'o iha pozisaun kandidata ba xefe suku iha Lautém, maibé la hetan votu ne'ebé sufisiente atu sai eleitu nu'udar lideransa komunitária. Saida mak xefe suku mane sira ne'ebé mak eleitu ona akresenta kona-ba ida-ne'e? Iha munisípiu Lautém, tempu uluk feto labele hanesan sai lideransa ida hanesan xefe povoasaun, tan liurai ka xefe suku. Maibé ba ha'u rasik ninia hanoin ne'e, ne'e la'ós ninia tempu ona. Ne'e tempu ona, tempu demokrasia. Sé maka iha kapasidade atu ukun, nia mak tenke ukun duni. Ita bazeia ba lei ne'e, lei demokrátiku ita tantu feto ka mane, iha direitu para atu kandidatu sai lidera suku ida-ne'e. I kultura mós aseita hela, nunka bandu feto atu sai lidera. Maibé desizaun komunidade. Kuandu komunidade hili maioria maka ida mane ona, tenke minoridade substitui ba maioridade. Ida-ne'e mak importante. Iha momentu ne'ebá, ekipa CPA mós hakbesik an ba iha lideransa suku Ililai, iha postu Laivai, munisípiu Lautém, ne'ebé mak nafatin mantein metin tradisaun husi beiala nian to'o ohin loron. Señór Jaime da Costa, nia mensiona katak tradisaun tuan sira tenke kontinua. Mudansa ba tradisaun sira-ne'e atu sai hanesan demokrasia modernu ne'ebé implementa iha lei Timor-Leste nian, ne'ebé mak influénsia barak liu husi nasaun seluk. Ida-ne'e bele harahun abut sira husi tradisaun ne'ebé fó valór ba nasaun. Ne'e tuir informasaun ne'ebé ami hetan, hatete dehan katak iha munisípiu Lautém ne'e dala barak kultura seidauk bele fó fatin ba feto sira atu lidera. Ida-ne'e loos ka, karik loos, tanba saida, pai? Karik lakohi, ita-nia tradisaun mós tenke la'o. Tanba tradisaun ne'e, ita haree ne'e abut ba nasaun ida ka rai ida-ne'e. Se ida-ne'e mak iha Timor mak ita halakon tiha tradisaun sira-ne'e, ne'e ita ne'e la sente ba ukun-an, mas ema seluk maka ideolojia ema seluk ne'e maka mai implementa fali ita-nia rain. Se karik ita-nia lei mak haruka tiha ona hanesan ne'e. Ita lei hanesan izola tiha ona ita-nia tradisaun. Entaun berarti ida fó tempu ba sé de'it atu kandidatu. Ó atu feto ka mane, ó atu be jerasaun ida uluk inan-aman liu iha estrutura kotuk liu maka mai fali, kaer fali ukun ema nian mós urusan ba. Timor ne'e ne'e, ninia saida ka ita fahe ba rua, sistema patrilineál no matrilineál. La'ós dehan be kontra fali lei ida be gender ne'e, feto iha direitu ka mane iha direitu, ne'e la problema. Maibé ita tenke ser, ita separa. Separa ida be atu kaer ukun governasaun, administrasaun governasaun nian ne'e, ne'e buat seluk ida. Atu kaer ukun ema ne'e, ne'e buat seluk ida. Ne'e mak ha'u hanoin foin bele. Iha konteúdu ida-ne'e mensiona mós kona-ba sistema patrilineál no matrilineál. Mosu perguntas ida ba ita. Sistema rua ne'e hakerek iha lei formál Konstituisaun RDTL? Konstituisaun RDTL no lei ofisiál Estadu nian la temi no la rekoñese diretamente patrilineál ka matrilineál hanesan sistema administrasaun ka eransa ofisiál. Lei Estadu nian foka liu ba prinsípiu universál sira hanesan igualdade jéneru no direitu ba propriedade privada, iha artigu 54 no 16 iha Konstituisaun. Sistema patrilineál no matrilineál eziste no iha forsa boot tebes iha vida sosiál no kulturál komunidade sira-nian. Konstituisaun RDTL rekoñese no fó respeitu ba direitu konsuetudináriu i kalisan, maibé ho kondisaun ida, labele viola Konstituisaun no dignidade umana. Oinsá ho nia observasaun kona-ba partisipasaun feto sira iha papél lideransa suku no aldeia sira iha munisípiu Lautém? Ba feto ninia be pozisaun ne'e ne'e, tuir loos ne'e ba pozisaun ida lideransa ba estrutura, estrutura hanesan governu nian. Governu nian. Hanesan husi postu ba leten. Maibé hanesan ba ida be xefe de suku no xefe de aldeia, buat ne'e iha nanis tiha ona. Nanis tiha ona ita sira-ne'e boot i ukun-an ne'e to'o. Buat be servisu ne'e, knaar ne'e, tarefa ne'e fahe hotu ona. Fahe hotu be ida-idak ninia lisan. Ba jerasaun, ba jerasaun, ida-ne'e mak sai liurai, ida-ne'e mak tuir ne'e, ida-ne'e mak tuir, ida-ne'e mak sai xefe povoasaun. Ne'ebé ita lalika book. Ita haree hanesan lideransa suku, lideransa aldeia ne'e só ba fó de'it ba iha parte mane sira-nian ne'ebé mak kaer atu bele lidera. No be saida parte feto nian ne'e ne'e labele lidera. Lae, la'ós hanesan feto la lidera. Feto tetap iha direitu. Ha'u hatete. Bainhira mane ne'e la iha, i mane sira lakohi, sira bele fó fali direitu ba feto atu asume kargu nu'udar xefe suku. Maibé husi jerasaun ida de'it, jerasaun liurai. Labele husi jerasaun seluk. Hafoin rona tiha husi kestaun hirak-ne'e, ekipa CPA mós halo aprosimasaun ho lia-na'in balun hodi rona oinsá ho sira-nia hanoin. Lia-na'in sira akresenta katak votante sira mós ta'uk tuir fiar ida ne'ebé mak rai metin katak malisan ka terus bele kona sira se sira fó votu ba feto. Tenke rituál ida ka sakrifísiu antes feto ida bele sai kandidata? Feto ne'ebé mak kandidatu, tenke pulu be katuas-katuas sira mai tuur hamutuk hanesan ne'e, tuur hamutuk hanesan ne'e para kultura ne'e, halo kultura mak bele, mas la iha labele. Porque ema mós, ema heli ne'e mós ta'uk kultura ne'e. Ya, ami, ita heli feto ida-ne'e, mas aban-bainrua ita moras fali. Ou ita la'o mós ita la la'o. Tanba ami-nia lisan be ene ne'e, ha'u bele dehan ha'u nu'udar feto, ha'u maka rai Barliu nia oan feto, ne'e maka ha'u sai lia-na'in ne'e. Ha'u-nia kolega hatene, Fernanda hatene. Ne'e maka ha'u sai lia-na'in. Ne'e lulik, labele hakat. Pensamentu ne'ebé metin ona kona-ba tradisaun tempu uluk nian ne'e kontinua domina hodi sai satan ba potensiál feto nian. Maibé, iha mehi ida atu hasoru dezafiu ne'e liuhusi jerasaun foun sira, ida ne'ebé iha diferensa hanoin kona-ba partisipasaun feto iha papél lideransa komunitária nian. Tuir mana nia hanoin, feto bele lidera ka lae? Sin, feto bele, feto prontu ona atu lidera. Tanba saida mak feto bele lidera? Feto ona iha mentalidade di'ak ida atu lori sira sai ba papél boot liu iha nivel altu liu. Feto mós iha matenek, iha kapasidade, iha kapasiti. Tuir ha'u-nia hanoin feto mós bele sai prezidente, sai xefe suku, sai xefe aldeia. Tanba tuir ha'u-nia hanoin, tanba feto mós bele matenek, iha kapasidade. Tanba feto mós iha direitu atu lidera nia an no prontu atu sai lideransa. Atu hetan perspetiva ne'ebé valioza, ami-nia ekipa bá iha suku Souro. Iha ne'ebá, ami hasoru Señora Eugénia dos Santos, feto influente ne'ebé sai nu'udar ezemplu forte, nu'udar xefe aldeia ba períodu rua tutuir malu, iha aldeia Nairete, munisípiu Lautém. Ami buka atu rona kona-ba ninia vizaun ne'ebé klaru kona-ba oinsá feto sira bele transforma lideransa komunitária, no fó inspirasaun ba feto sira, no mós jerasaun foun sira. Ita haree uluk ne'e feto labele ukun. Tanba feto husik nua, feto labele. Agora ita haree tempu agora daudaun ne'e, feto bele ukun. Dala barak maka kolega sira feto sira kandidata an la gol. Agora tanba ladún akrab ho feto sira iha aldeia ka iha suku laran. Iha ne'e, nia mensiona katak feto bele sai lideransa suku, tanba agora daudaun ne'e feto mós iha direitu no kapasidade. Agora iha ita-nia munisípiu Lautém, ita haree feto seidauk iha kandidata an xefe suku. Aban-bainrua ne'e, ita koko to'ok. Ita mós iha esperiénsia, entaun ita kompete ho mane sira. Para sá aban-bainrua ne'e, ita mós, feto mós bele ukun xefe suku, la'ós xefe aldeia de'it. Ne'e labele, ne'e tergantung matenek. La'ós be ne'e, ita ne'e husi avó sira. Avó sira ne'e mane, uluk ne'e mane, feto la eskola la iha. Agora ne'e feto mós S1, S2, master feto mós iha. Agora ne'e, uluk ne'e la iha, ne'e maka ita labele tuir avó sira-nian. Agora xefe aldeia iha ona ne'e, aban-bainrua xefe suku mós iha. Sé maka dehan labele, ne'e bele. Ita iha direitu hotu, feto iha direitu. Iha oin, mane mós bá, ita mós bá. Koko lai. Iha eleisaun ba xefe suku tinan 2023, Timor-Leste iha kandidatu ba xefe suku hamutuk 2117. Husi númeru ne'e, mak iha kandidatu feto hamutuk 241, no númeru feto ne'ebé mak eleitu ba xefe suku tinan 2023, hamutuk 18, ka porsentu 4 de'it iha territóriu laran. Haree fali ba iha munisípiu Lautém, hatudu katak la iha feto ida mak eleitu nu'udar xefe suku ba iha períodu tinan 2023 to'o tinan 2030 nian. Aleinde fatór kultura, rekoñese mós fatór sira seluk ne'ebé mak sei kontribui ba limitasaun papél feto sira hodi bele sai líder ida iha komunidade sira leet. Nune'e, ekipa CPA hakbesik an ba iha parte relevante sira hodi aprezenta kestaun ida-ne'e no oinsá ho parte sira-ne'e nia luta hodi kontribui ba sai partisipasaun feto iha papél lideransa nian iha munisípiu Lautém. Ida-ne'e hanesan sei dezafiu mós ba ita-nia komunidade, tanba ema la'ós feto de'it mak la komprende, mas ema hotu-hotu. Tantu feto mane seidauk komprende didi'ak kona-ba feto sai lideransa iha ita-nia komunidade. Ida-ne'e prova ona katak normas sosiais, kultura sei nafatin dominante, la fó duni espasu ba feto sira, família, komunidade sei nafatin ho kultura patriarkál ne'ebé maka sei metin, dominante no priviléjiu ba mane sira de'it. Ita-nia kultura kontinua hatete katak labele. Ba feto tenke tau restrisaun, tenke tau barreira, tenke dehan feto labele ukun tanba lulik. Maibé ita la haree iha na realidade feto ida kuandu ukun mate. Loos ka lae? Hafoin rona observasaun hirak ne'ebé mak hato'o husi parte sosiedade sivíl sira, parte hirak ne'e mós akresenta planu hirak ne'ebé mak sira prepara ona hodi nafatin luta ba hasa'e partisipasaun feto nian iha papél lideransa komunitária nian. Solusaun di'ak saida maka bele solusiona ba iha kestaun hanesan ne'e? Saida mak Rede Feto tenke halo? Advokasia ko'alia nafatin. Tenke ko'alia mak ho ne'e, iha organizasaun internasionál balu, alin sira hetan osan, apoia Rede Feto, apoia organizasaun sira seluk atu promove feto sira, ker iha lideransa, ker iha negósius, ker iha prosesu sira-ne'e hotu, ker iha eskola, ker iha buat hotu-hotu. Tanba ema hatene katak iha sosiedade nia laran labele mane maka avansa de'it i feto hela ba kotuk. Saida mak fó persalo, ita kontinua halo advokasia. Entaun, iha ami-nia intervensaun, oinsá atu hasa'e mós partisipasaun feto iha pozisaun importante sira, liuliu hanesan tuur iha pozisaun lideransa komunitária sira, ita kontinua halo sensibilizasaun iha komunidade, liuliu ita envolve estrutura suku sira. Ita mós iha tempu hanesan oinsá mós atu influensia ita-nia lia-na'in sira, ita mós halo advokasia ba iha makaer ukun sira, oinsá atu bele haree katak ke Timor iha ona konvensaun sira hanesan ne'e, oinsá ninia implementasaun mós bele tuir saida maka ita-nia lei inan ho enkuadramentu legál sira hakerek ona. Ne'ebé ba oin ne'e ami iha planu ona atu fó formasaun barak liu ba iha feto maluk sira no mós ba ita-nia komunidade para sira komprende didi'ak, hodi nune'e aban-bainrua sira kompete fali, feto sira kompete fali, sira bele liu ba iha eleisaun. No oinsá maka atu bele kuda koñesimentu no konseitu foun sira ba iha jerasaun foun sira kona-ba partisipasaun feto iha papél lideransa nian, iha ne'e Diretór Edukasaun Munisípiu Lautém akresenta mai CPA nune'e. Ida-ne'e maka ita bolu dehan formasaun kontínuu, ya, tantu iha eskola, maibé mós iha uma. I depois sira mós, iha parte inan-aman, parte eskola, no mós ba iha kursu sira, formasaun sira seluk, atu aumenta sira-nia abilidade. Edukasaun fasilita oinsá maka fó motivasaun, enkoraja estudante sira atu kontinua sira-nia estudu, kontinua sira-nia prepara. Hafoin rona husi hirak-ne'e, ekipa CPA aproxima Sekretária Estadu Igualdade, hodi akresenta kestaun hirak-ne'e, no husu kona-ba oinsá parte SEI nian esforsu, hodi hasa'e partisipasaun feto iha papél lideransa komunitária nian, liuliu iha munisípiu Lautém. Foin lalais iha 2023 nian, feto barak mak kandidata an ona. Maibé difikuldade ida maka wainhira feto ida kandidata an, sira, ami-nia maluk feto rasik mós la fó nia votus ba iha feto ne'e rasik. Sira fó nia votus ne'e ba fali mane. Mane, entaun saida mak sai kekurangan feto nian? Estigma ne'ebé komunidade fó katak feto ne'e dona de casa. Dona de casa, feto ne'e ne'e, wainhira nia sai líder, nia mane sira sente terintimidasi. Katak sira-nia desizaun ne'ebé sira halo, sira sei tuir fali feto. Entaun kultura ida-ne'e dehan katak rona fali feto ne'e ne'e hanesan la'ós ita-nia kultura. Feto mak tenke rona ita. Saida mak ita-boot sira halo atu bá hamutuk ho komunidade sira, atu loke komunidade sira-nia hanoin kona-ba lideransa feto ne'e, iha tempu agora ne'e importante tebes. Saida mak SEI atu halo ba iha komunidade sira para sira bele brani la presiza hanoin dehan katak feto nia partisipasaun la importante. SEI nia parte mak halo advokasia. Halo advokasia ba iha entidade hotu-hotu. Ba iha autoridade munisipál, no mós ba iha NGO sira nivel nasionál, no mós iha nivel munisípiu, iha Asosiasaun Feto Munisípiu Lautém. Ida-ne'e maka SEI ninia papél, halo advokasia ba iha sira, tanba ita iha lei ne'ebé garantia tiha ona katak fó liberdade ba ema hotu-hotu atu kandidata an ka partisipa iha atividade hotu-hotu, iha ne'e ita ko'alia kona-ba hanesan partisipasaun feto iha polítika. SEI nia papél mak halo advokasia. Primeiru, ha'u arranka kedas ho polítika Sekretaria Estadu ba Igualdade Jéneru nian. Iha ne'ebá ita hatene katak ami iha polítika prinsipál boot rua ne'ebé atu asegura partisipasaun feto iha vida polítika ne'e no foti desizaun ne'e rasik. Entaun, ida mak saida, polítika abordajen integradu jéneru, ne'e hanesan estratéjia ida para oinsá atu husu ba iha entidade sira hotu para bele implementa polítika igualdade jéneru ne'e rasik. Agora, wainhira ita ko'alia tan ida, maka ita ko'alia kona-ba polítika empoderamentu feto iha polítika ne'e rasik. Entaun, kuandu ho polítika boot rua ne'e, ami mós halo ona ami-nian programa ka atividade lubuk ida iha munisípiu hotu, inklui autoridade munisípiu Lautém nian, kona-ba oinsá mak atu hasa'e númeru partisipasaun feto iha vida foti desizaun ka vida polítika ne'e rasik. Sekretária Estadu Igualdade akresenta mai CPA kona-ba polítika hirak ne'ebé mak durante ne'e iha hodi luta ba hasa'e partisipasaun feto nian iha territóriu sira, inklui munisípiu Lautém. Sin, ita haree fila fali ba programa hirak ne'ebé maka parte SEI nian. Oinsá ho orsamentu ne'ebé mak parte SEI aloka ba iha programa dezenvolvimentu papél feto nian iha munisípiu sira hotu, inklui munisípiu Lautém? Agora, husi fila fali orsamentu ne'ebé mak ami aloka ba iha kada munisípiu sira, ba iha kongresu Asosiasaun Feto Potensiál iha tinan kotuk ami halo ne'e, kada munisípiu ida ami fó iha 5000 para sira bele realiza sira-nia kongresu hodi hili sira-nian prezidente ba iha Asosiasaun Feto Potensiál ne'e rasik, para atu halo servisu sira ne'ebé hanesan ohin ita mensiona, ko'alia kona-ba advokasia, ko'alia kona-ba formasaun, ko'alia kona-ba sensibilizasaun, ko'alia kona-ba kampaña ne'e rasik. I depois, iha orsamentu ida seluk maka ami mós fó ba iha autoridade, iha Asosiasaun Feto Potensiál sira-ne'e atu halo mós monitorizasaun ba orsamentu fundus transferénsia ne'e. Depois ida tan mak atu halo sira mós halo atividade kona-ba kapasitasaun, formasaun ba sira-nia membru husi Asosiasaun Feto Potensiál ne'e rasik. Hanesan iha eleisaun suku ne'ebé tinan hirak ba kotuk halo, ami mós fó orsamentu ba iha Asosiasaun Feto Potensiál sira para atu halo formasaun, sosializasaun no kampaña hasa'e númeru partisipasaun feto iha eleisaun suku ne'e rasik. Husi diálogu hirak ne'ebé mak ita-boot sira halo ne'e iha munisípiu, inklui mós munisípiu Lautém, oinsá ho nia rezultadu ne'ebé mak iha agora daudaun? Infelizmente, iha, em termos de munisípiu lubuk ida, munisípiu lubuk ida, númeru de partisipasaun feto ne'e balu aumenta, no iha munisípiu Lautém. Iha munisípiu Lautém ne'e maka ami sei hasoru barreira boot ida ne'e mak sira-nia kultura ne'e rasik. Agora, hanesan instituisaun Estadu, instituisaun Estadu, liuhusi Sekretáriu Estadu ba Igualdade ne'e, ne'e ami fiar katak loron ida, barreira sira ne'ebé dezafia promosaun igualdade jéneru no inkluzaun sosiál iha ita-nia Estadu Timor-Leste ne'e, ami fiar katak loron ida sei neineik de'it sei rahun, no númeru partisipasaun feto ne'e sei aas. Maluk sira, imi asiste ona feto sira iha munisípiu Lautém, sei la rende no sei koko fali atu sai xefe suku iha futuru. Tanba sira iha direitu atu hamriik iha oin, la'ós de'it iha kotuk. Feto sira-ne'e deskreve katak problema boot liu ne'ebé mak sira hasoru la'ós de'it tékniku, maibé sosiál no kulturál. Dalan atu manán rezisténsia kulturál ne'e mak liuhusi fó liman hamutuk no halo kolaborasaun di'ak. Maibé, dezafiu sei metin tanba fiar tradisionál ne'ebé mak durante ne'e rai metin no sei ukun nafatin. Determinasaun feto Lautém nian atu hakotu barreira ne'e klaru. Maibé, ida-ne'e hamosu pergunta krítiku. Feto bele sai líder ka lae? No tanbasá? Ami hakarak rona imi-nia hanoin. Mai partisipa iha diskusaun liuhusi CPA nia média sosiál sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.